Buenos días con todos. Hoy día voy a hablarles del proceso constructivo de mi módulo de isla, que es nuestro proyecto Cocina de Playa. Y bueno, empezamos con dos láminas de foam para hacer el pollo. Y bueno, este pollo supone que está compuesto de laminado RH, que es resistencia a la humedad, puesto que estamos en la cocina. Y bueno, seguidamente a esto, como el módulo mide más de 1,80 m, entonces este se divide en tres. Por eso es que tiene esas divisiones que unidas, ¿no?, en dos de foam. Y bueno, esto es fácil. Con el proceso de armado, ¿no?, que es colocando los alfileres por debajo de los foams donde se supone que está el pollo. Y para el desarmado es lo mismo, tienes que quitar los clavos de abajo para poder quitarle los tablones. Seguidamente se colocan el amarre posterior horizontal y el amarre de mostre posterior de 10 centímetros con una melamina de espesor de 18 milímetros cada uno. Y bueno, en el caso del foam se utilizan los alfileres para juntarlos con los costados de cada uno de estos módulos que ya han sido puestos. Como se puede apreciar, en las esquinas se ven los alfileres que se han colocado para la sujeción. Asimismo, luego de colocar los amarres, ¿no?, del posterior horizontal, el amarre mostre posterior y el frontal también, eh, a la hora de colocar el foam se utilizan los alfileres. Se puede observar que se colocan de arriba hacia abajo, y para el desarme viceversa, no se tienen que sacar uno por uno en orden. Y bueno, ya acercándonos al final, se coloca la encimera de cuarzo, que en este caso son dos láminas de foam, eh, con una sujeción en cada esquina con estos alfileres y cuatro en el medio, como se puede observar en cada módulo. Y para el desarmado, igual se tienen que sacar los alfileres y jalar hacia arriba y fácilmente sale. Ya llegando al final se colocan estos ángulos de soporte de plástico. En este caso utilizamos unos pedacitos de foam y los pegamos para que sirvan de este modo. A la hora de colocar, ¿no?, las separaciones, se utiliza un foam más delgado, y estos ángulos de plástico soportan estas tablas de foam. Se puede observar de una vista más cercana cómo es que todos están. La cocina original está a 32 centímetros y el de arriba a 40 centímetros. En este caso es escala de 1:50. Y bueno, algo que también quiero mencionar es para el desarme simplemente se puede levantar y listo, puesto que no está con ningún alfiler. Lo soporta el mismo ángulo de plástico, bueno, el mismo soporte de plástico. Y ya finalmente se colocan las puertas. En este caso, las puertas se utiliza el material de foam cortado en dos y se colocan unos pedazos para colocar las manijas. En este caso utilicé cinta para que se pueda abrir y cerrar fácilmente, y se cierra con el mismo presión que ejercen estas dos láminas de foam. Y para el desarmado solo se tiene que despegar y sacar, nada más.